Yog nej lub neej muaj me nyuam lawm yuav sib nrauj xav kom zoo na. Koj ntseeg tau tias nws hlub koj tiag los? Kuv ntseeg tau tias nws yuav muaj yam uas kuv xav tau. Ho koj, koj txoj kev khwv ntshe yuav tsis muaj ib hnub uas dhau los ua tus neeg muaj nyiaj li os. Khoom tsev koj nqa txhua tib, yog mus no nco ntsoov xauj xov tooj kuv mim txom, kuv tsis xav nrog koj txuas ib lo lus ntxiv lawm. Yam uas kuv yuav kuv twb nqa tag lawm. Yog lawm, yog tias kuv nco me nyuam no kuv tuaj saib me nyuam puas tau? Txij thaum koj twb tsis yuav wb ob niam tub lawm, tsis tuaj saib lawm tsis ua cas, yog zoo yam koj hais tsis xav ua tus neeg them wb nqi, kuv los kuj xav yam tsis xav nrog koj txuas lus lawm thiab. Lub tsheb lwj npaum tod tseem yuav ua dab tsi? Koj tsuam los tau dawb xwb koj tseem tsis yuav thiab. Kuv noj tsau koj tsis noj. Thaum koj tsis txhob mus ua phaij, mus ib zaug sib ib zaug li os, hauv tsev twb tsis muaj nyiaj lawm. Koj txhua hnub coj ntsej muag zoo koj xwb es kuv txoj hmoov zoo no los ho hais txog ntawm koj phob nyob tim hoo maus, nyob kuv tsis muaj teeb meem dab tsi, koj sim muab ib txhib nyiaj sim sim saib mas koj pom. Npias. He, tus niam hluas neb tseem tsis tau them nyiaj os. Tso nyiaj li cas? 128 phav. Phob, tus niam tais pem quaj lawm, nws khwv khwv zoo li kuv ne. Tsis ua cas, koj tsij tso rau siab noj mov. Thuam txwm ntau tus tswv hab, kuv tawm mus xov tooj puas tau? Tau kawg, mus tsom ntsis xob mus ntev. Niam, tam sim no txiv tus mob zoo cas xwb os? Koj lub xov tooj puas tshuav? Tswv kho mob twb nug kom them nyiaj, yog tsis them ces lawv yuav tsis phais tsis kho koj txiv tus mob mus ntxiv no, thaum twg vauv neb mam li tuaj. Niam, koj tau ib pliag no wb twb mus lawm os, es koj nyob koj tsis txhob maj na. He, tus muam, twb muaj neeg pab them rau koj lawm os. Muaj neeg them lawm los? Tseem tseg 10 lab nyiaj ntawm no rau koj thiab. Yog tus txiv neej tseem coj tus me nyuam thiab. Ua tsaug ntau. Looj a, qhov nyiaj ntawm no kuv yuav tsis tau. Kav liam, kav tsij nqa mus. Me ntxawm, nim no yim loj yim ntxim hlub lawm xwb os. Me ntxawm, mus nyob tsheb mloog mloog lus tom txiv na. Mloog mloog lus na. Koj tsis nyob ib leeg xwb los? Tsis nyob nug los? Me nyuam, yog kuv lub neej yav tom ntej, tshuav me nyuam nyob tau kaj siab xwb, kuv cia li ntawd xwb, tsis nug kuv nug koj. Tsis pom dej dag seb tsis nqis os. Txog thaum kawg koj kuj ua tiav, tiam sis tu siab uas kuv tos tsis txog. Txhob hais txog tej no, hais txog tej no tsis muaj qhov maiv dab tsi los. Koj twb ntseeg tau tias ntshe kuv tsis muaj hnub tiav li, kuv tsis xav tias kuv yuav ua tsaug rau koj. Ua tsaug kuv dab tsi? Ua rau kuv nkag siab tau tias lub ntiaj teb no qhov chaw sov siab yog dab tsi. Twb yog tim muaj koj kuv thiaj paub tau lub ntiaj teb no txawv npaum cas, tsis pom dej dag ces siab tsis nqis. Yog li tam sim no koj puas tseem ntxub kuv? Tsis tau ntxub, yam ib tug dej nyias mus nyias kev, lwm hnub sib ntsib tsis txhob sib ntsia, sib pom tsis txhob sib hu. Me ntxhais, niaj hnub tam sim no koj puas tseem hu rau Looj lawm os? Looj twb pab them koj txiv tus nqi tshuaj lawm os, nws tseem coj me nyuam thiaj ua tsaug rau nws os, nws tsis yooj yim kiag li.